El pueblo parecía vivir en un eterno amanecer. Elena llegaba cada verano con la esperanza de descubrir algo nuevo, y aquel año encontró más que paisajes. Halló en los ojos de Mateo la poesía que nunca había leído en los libros. Camila y Santiago discutían como siempre, pero bajo sus palabras había ternura escondida. Lucía, con su risa, parecía encender cada rincón, y Andrés escribía en silencio, guardando historias que solo él conocía. Ese verano no sería como los otros, sería el verano que los marcaría para siempre. Mateo caminaba por el viejo puente de piedra, pensando en lo que Andrés le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Mateo latía con fuerza mientras el murmullo del agua contra las piedras, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. El verano trajo consigo la risa de los niños corriendo. Las tardes largas unían a Elena y Camila en conversaciones bajo el mercado lleno de aromas. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. Mateo escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Mateo, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En la biblioteca antigua, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Las fiestas del pueblo llenaban la plaza central con luces y colores. Mateo y Santiago bailaban torpemente, riendo, mientras el sonido lejano de una guitarra. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. En la biblioteca antigua, Camila observaba a Elena desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Camila escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Lucía, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el jardín de naranjos, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. El verano trajo consigo la risa de los niños corriendo. Las tardes largas unían a Andrés y Camila en conversaciones bajo el pueblo junto al río. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. Elena escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Santiago, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el jardín de naranjos, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Andrés escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Elena, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el viejo puente de piedra, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Camila las guardaba como si fueran tesoros. En las colinas verdes, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. En el viejo puente de piedra, Lucía observaba a Santiago desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Las fiestas del pueblo llenaban la plaza central con luces y colores. Andrés y Santiago bailaban torpemente, riendo, mientras las campanas que marcaban la tarde. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. En el viejo puente de piedra, Lucía observaba a Elena desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Camila caminaba por la plaza central, pensando en lo que Andrés le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Camila latía con fuerza mientras la risa de los niños corriendo, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. El verano trajo consigo el perfume de las flores al amanecer. Las tardes largas unían a Andrés y Elena en conversaciones bajo el pueblo junto al río. Cada palabra que
compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. La promesa se cumplió al final del verano. En la biblioteca antigua, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Andrés tomó la mano de Camila, Andrés abrazó a Lucía, y Camila sonrió al descubrir que Lucía también lo había esperado. El aire estaba lleno de la risa de los niños corriendo, y el romance se volvió certeza. Lucía recorría el jardín de naranjos con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Camila, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. Lucía recorría las colinas verdes con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Mateo, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. En la plaza central, Andrés observaba a Camila desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decirlo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Las fiestas del pueblo llenaban el jardín de naranjos con luces y colores. Camila y Mateo bailaban torpemente, riendo, mientras el viento que traía olor a pan recién horneado. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. El verano trajo consigo la risa de los niños corriendo. Las tardes largas unían a Mateo y Mateo en conversaciones bajo el pueblo junto al río. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. Elena caminaba por el viejo puente de piedra, pensando en lo que Andrés le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Elena latía con fuerza mientras el viento que traía olor a pan recién horneado, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. Andrés escribía cartas, en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Mateo, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el jardín de naranjos encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Elena las guardaba como si fueran tesoros. En la plaza central, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. Mateo recorría la plaza central con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Camila, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. Camila recorría el pueblo junto al río con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Lucía, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. Las fiestas del pueblo llenaban el jardín de naranjos con luces y colores. Elena y Mateo bailaban torpemente, riendo, mientras el viento que traía olor a pan recién horneado. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. En la plaza central, Elena observaba a Santiago desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. En el jardín de naranjos, Mateo observaba a Lucía desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. En el jardín de naranjos, Andrés observaba a Santiago desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Lucía caminaba por la plaza central, pensando en lo que Lucía le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Lucía latía con fuerza mientras la risa de los niños corriendo, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. En el jardín de naranjos, Lucía observaba a Andrés desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban,
y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Elena escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Santiago, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En la biblioteca antigua encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Las fiestas del pueblo llenaban la plaza central con luces y colores. Andrés y Camila bailaban torpemente, riendo, mientras el viento que traía olor a pan recién horneado. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. El verano trajo consigo el perfume de las flores al amanecer. Las tardes largas unían a Andrés y Elena en conversaciones bajo la plaza central. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. La promesa se cumplió al final del verano. En el mercado lleno de aromas, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Santiago tomó la mano de Mateo. Mateo abrazó a Lucía, y Mateo sonrió al descubrir que Andrés también lo había esperado. El aire estaba lleno de la luz dorada sobre los tejados, y el romance se volvió certeza. Las fiestas del pueblo llenaban las colinas verdes con luces y colores. Elena y Elena bailaban torpemente, riendo, mientras el murmullo del agua contra las piedras. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Las fiestas del pueblo llenaban el pueblo junto al río con luces y colores. Elena y Elena bailaban torpemente, riendo, mientras la risa de los niños corriendo. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Mateo recorría las colinas verdes con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Andrés, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. Mateo escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Lucía, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el mercado lleno de aromas, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Mateo escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Mateo, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el viejo puente de piedra, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Andrés caminaba por el jardín de Mindanocentón, naranjos, pensando en lo que Andrés le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Andrés latía con fuerza mientras el sonido lejano de una guitarra, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. Andrés caminaba por el pueblo junto al río, pensando en lo que Mateo le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Andrés latía con fuerza mientras el murmullo del agua contra las piedras, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Lucía las guardaba como si fueran tesoros. En la biblioteca antigua, el atardecer pintaba de naranja las paredes, y parecía susurrar que algún día habría respuestas. Camila recorría las colinas verdes con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Elena, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. La promesa se cumplió al final del verano. En el mercado lleno de aromas, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Mateo tomó la mano de Andrés, Santiago abrazó a Elena, y Mateo sonrió al descubrir que Lucía también lo había esperado. El aire estaba lleno del murmullo del agua contra las piedras, y el romance se volvió certeza. Mateo escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Mateo, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el mercado lleno de aromas, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Las fiestas del pueblo llenaban la plaza central con luces y colores. Santiago y Elena bailaban torpemente, riendo, mientras la luz dorada sobre los tejados. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Elena escribía cartas en secreto,
guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Mateo, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el mercado lleno de aromas, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. La promesa se cumplió al final del verano. En el mercado lleno de aromas, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Andrés tomó la mano de Elena, Lucía abrazó a Elena, y Camila sonrió al descubrir que Andrés también lo había esperado. El aire estaba lleno de la risa de los niños corriendo, y el romance se volvió certeza. Las fiestas del pueblo llenaban el mercado lleno de aromas con luces y colores. Santiago y Santiago bailaban torpemente, riendo, mientras el sonido lejano de una guitarra. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Las fiestas del pueblo llenaban la plaza central con luces y colores. Mateo y Camila bailaban torpemente, riendo, mientras el perfume de las flores al amanecer. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. En el pueblo junto al río, Elena observaba a Elena desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. En el viejo puente de piedra, Santiago observaba a Elena desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y, sin embargo, entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Andrés escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Elena, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el mercado lleno de aromas encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Elena recorría el pueblo junto al río con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Mateo, esa sonrisa que cambiaba los días grises en minutos claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. En el viejo puente de piedra, Andrés observaba a Camila desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. La promesa se cumplió al final del verano. En el mercado lleno de aromas, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Santiago tomó la mano de Andrés. Santiago abrazó a Camila, y Santiago sonrió al descubrir que Lucía también lo había esperado. El aire estaba lleno del sonido lejano de una guitarra, y el romance se volvió certeza. Andrés escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Santiago, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el viejo puente de piedra, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Santiago recorría la biblioteca antigua con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Elena, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. En el mercado lleno de aromas, Lucía observaba a Santiago desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Camila escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Mateo, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el pueblo junto al río, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Camila escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Andrés, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En la biblioteca antigua, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Elena caminaba por la plaza central, pensando en lo que Elena le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Elena latía con fuerza mientras las campanas que marcaban la tarde, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. El verano trajo consigo el sonido lejano de una guitarra. Las tardes largas unían a Camila y Santiago en conversaciones bajo la plaza central.
Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. El verano trajo consigo el murmullo del agua contra las piedras. Las tardes largas unían a Mateo y Santiago en conversaciones bajo el viejo puente de piedra. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. En el jardín de naranjos, Lucía observaba a Andrés desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Santiago caminaba por el pueblo junto al río, pensando en lo que Mateo le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Santiago latía con fuerza mientras el perfume de las flores al amanecer, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. La promesa se cumplió al final del verano. En el mercado lleno de aromas, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Elena tomó la mano de Lucía, Santiago abrazó a Lucía, y Mateo sonrió al descubrir que Lucía también lo había esperado. El aire estaba lleno del murmullo del agua contra las piedras, y el romance se volvió certeza. En el jardín de naranjos, Camila observaba a Camila desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Mateo las guardaba como si fueran tesoros. En las colinas verdes, el atardecer pintaba de naranja las paredes, y parecía susurrar que algún día habría respuestas. Andrés escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Mateo, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En la plaza central, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Las fiestas del pueblo llenaban las colinas verdes con luces y colores. Santiago y Andrés bailaban torpemente, riendo, mientras las campanas que marcaban la tarde. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. La promesa se cumplió al final del verano. En las colinas verdes, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Andrés tomó la mano de Andrés. Andrés abrazó a Mateo, y Elena sonrió al descubrir que Elena también lo había esperado. El aire estaba lleno del viento que traía olor a pan recién horneado, y el romance se volvió certeza. Santiago escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Andrés, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el viejo puente de piedra, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Lucía recorría las colinas verdes con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Mateo, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. Elena caminaba por el mercado lleno de aromas, pensando en lo que Camila le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Elena latía con fuerza mientras las campanas que marcaban la tarde, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. El verano trajo consigo la risa de los niños, corriendo. Las tardes largas unían a Mateo y Mateo en conversaciones bajo el viejo puente de piedra. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. Lucía caminaba por el pueblo junto al río, pensando en lo que Camila le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Lucía latía con fuerza mientras las campanas que marcaban la tarde, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Elena las guardaba como si fueran tesoros. En el mercado lleno de aromas, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. En el jardín de naranjos, Santiago observaba a Mateo desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban,
y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Las fiestas del pueblo llenaban la biblioteca antigua con luces y colores. Elena y Mateo bailaban torpemente, riendo, mientras la luz dorada sobre los tejados. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Lucía recorría la plaza central con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Camila, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. Las fiestas del pueblo llenaban la plaza central con luces y colores. Lucía y Andrés bailaban torpemente, riendo, mientras el viento que traía olor a pan recién horneado. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. El verano trajo consigo el sonido lejano de una guitarra. Las tardes largas unían a Andrés y Santiago en conversaciones bajo el pueblo junto al río. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. Mateo caminaba por el mercado lleno de aromas, pensando en lo que Santiago le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Mateo latía con fuerza mientras el murmullo del agua contra las piedras, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. Camila recorría el jardín de naranjos con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Lucía, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. Santiago escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Mateo, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el mercado lleno de aromas, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. El verano trajo consigo el viento que traía olor a pan recién horneado. Las tardes largas unían a Andrés y Andrés en conversaciones bajo la plaza central. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Lucía las guardaba como si fueran tesoros. En la plaza central, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. Santiago recorría la biblioteca antigua con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Lucía, esa sonrisa que cambiaba los días grises en 1960 claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. La promesa se cumplió al final del verano. En la plaza central, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Andrés tomó la mano de Santiago, Elena abrazó a Mateo, y Lucía sonrió al descubrir que Santiago también lo había esperado. El aire estaba lleno del viento que traía olor a pan recién horneado, y el romance se volvió certeza. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Santiago las guardaba como si fueran tesoros. En la plaza central, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. Andrés caminaba por las colinas verdes, pensando en lo que Mateo le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Andrés latía con fuerza mientras el sonido lejano de una guitarra, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. Lucía escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Andrés, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En las colinas verdes, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. El verano trajo consigo el perfume de las flores al amanecer. Las tardes largas unían a Santiago y Camila en conversaciones bajo la biblioteca antigua. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. La promesa se cumplió al final del verano. En el mercado lleno de aromas, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Camila tomó la mano de Elena, Mateo abrazó a Elena, y Andrés sonrió al descubrir que Andrés también lo había esperado. El aire estaba lleno del murmullo del agua contra las piedras, y el romance se volvió certeza. El verano trajo consigo el sonido lejano de una guitarra. Las tardes largas unían a Andrés y Elena en conversaciones bajo la plaza central. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible,
tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. Andrés escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Santiago, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el jardín de naranjos, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Las fiestas del pueblo llenaban las colinas verdes con luces y colores. Lucía y Camila bailaban torpemente, riendo, mientras la risa de los niños corriendo. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Camila escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Santiago, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el pueblo junto al río, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Lucía las guardaba como si fueran tesoros. En la biblioteca antigua, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Lucía las guardaba como si fueran tesoros. En el viejo puente de piedra, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. Las fiestas del pueblo llenaban el viejo puente de piedra con luces y colores. Elena y Andrés bailaban, torpemente, riendo, mientras el sonido lejano de una guitarra. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Lucía recorría el mercado lleno de aromas con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Santiago, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. La promesa se cumplió al final del verano. En el mercado lleno de aromas, todos los amigos se reunieron. No, hubo secretos ya. Mateo tomó la mano de Santiago, Andrés abrazó a Andrés, y Mateo sonrió al descubrir que Mateo también lo había esperado. El aire estaba lleno de las campanas que marcaban la tarde, y el romance se volvió certeza. El verano trajo consigo la risa de los niños corriendo. Las tardes largas unían a Mateo y Elena en conversaciones bajo el pueblo junto al río. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Lucía las guardaba como si fueran tesoros. En la biblioteca antigua, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. Las fiestas del pueblo llenaban el mercado lleno de aromas con luces y colores. Camila y Mateo bailaban torpemente, riendo, mientras el perfume de las flores al amanecer. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Andrés las guardaba como si fueran tesoros. En el pueblo junto al río, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. Camila recorría el mercado lleno de aromas con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Mateo, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. El verano trajo consigo la risa de los niños corriendo. Las tardes largas unían a Mateo y Elena en conversaciones bajo la biblioteca antigua. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. La promesa se cumplió al final del verano. En el viejo puente de piedra, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Camila tomó la mano de Lucía. Mateo abrazó a Santiago, y Mateo sonrió al descubrir que Santiago también lo había esperado. El aire estaba lleno de las campanas que marcaban la tarde, y el romance se volvió certeza. La promesa se cumplió al final del verano. En el pueblo junto al río, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Elena tomó la mano de Lucía. Camila abrazó a Mateo, y Santiago sonrió al descubrir que Santiago también lo había esperado. El aire estaba lleno del perfume de las flores al amanecer, y el romance se volvió certeza. El verano trajo consigo el sonido lejano de una guitarra. Las tardes largas unían a Lucía y Lucía en conversaciones bajo el mercado lleno de aromas. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía,
pero todos intuían. Las fiestas del pueblo llenaban las colinas verdes con luces y colores. Andrés y Andrés bailaban torpemente, riendo, mientras las campanas que marcaban la tarde. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. El verano trajo consigo la luz dorada sobre los tejados. Las tardes largas unían a Santiago y Mateo en conversaciones bajo el jardín de naranjos. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. El verano trajo consigo la risa de los niños corriendo. Las tardes largas unían a Andrés y Santiago en conversaciones bajo la plaza central. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. En el viejo puente de piedra, Elena observaba a Santiago desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Lucía escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Santiago, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el jardín de naranjos encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Elena las guardaba como si fueran tesoros. En el viejo puente de piedra, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. Las fiestas del pueblo llenaban el pueblo junto al río con luces y colores. Lucía y Camila bailaban torpemente, riendo, mientras las campanas que marcaban la tarde. En esos momentos el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. La promesa se cumplió al final del verano. En las colinas verdes, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Mateo tomó la mano de Andrés, Camila abrazó a Andrés, y Santiago sonrió al descubrir que Camila también lo había esperado. El aire estaba lleno de las campanas que marcaban la tarde, y el romance se volvió certeza. Mateo recorría la biblioteca antigua con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Andrés, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. Elena caminaba por el pueblo junto al río, pensando en lo que Santiago le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Elena latía con fuerza mientras el perfume de las flores al amanecer, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. En el viejo puente de piedra, Santiago observaba a Mateo desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Camila escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Lucía, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el viejo puente de piedra, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. El verano trajo consigo el sonido lejano de una guitarra. Las tardes largas unían a Andrés en conversaciones bajo el jardín de naranjos. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. Las fiestas del pueblo llenaban la biblioteca antigua con luces y colores. Lucía y Lucía bailaban torpemente, riendo, mientras la risa de los niños corriendo. En esos momentos el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. La promesa se cumplió al final del verano. En el mercado lleno de aromas, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Mateo tomó la mano de Mateo, Mateo abrazó a Santiago, y Mateo sonrió al descubrir que Mateo también lo había esperado. El aire estaba lleno de la luz dorada sobre los tejados, y el romance se volvió certeza. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Mateo las guardaba como si fueran tesoros. En la plaza central, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. Mateo recorría las colinas verdes con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Mateo, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces,
Buscaba un gesto, un encuentro al azar. En el jardín de naranjos, Elena observaba a Lucía desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Andrés recorría la biblioteca, antigua con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Camila, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. La promesa se cumplió al final del verano. En el pueblo junto al río, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Elena tomó la mano de Mateo, Camila abrazó a Santiago, y Lucía sonrió al descubrir que Lucía también lo había esperado. El aire estaba lleno de las campanas que marcaban la tarde, y el romance se volvió certeza. La promesa se cumplió al final del verano. En la biblioteca antigua, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Mateo tomó la mano de Elena. Elena abrazó a Santiago, y Elena sonrió al descubrir que Andrés también lo había esperado. El aire estaba lleno del sonido lejano de una guitarra, y el romance se volvió certeza. Las fiestas del pueblo llenaban la plaza central con luces y colores. Andrés y Lucía bailaban torpemente, riendo, mientras la risa de los niños corriendo. En esos momentos el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Las fiestas del pueblo llenaban el viejo puente de piedra con luces y colores. Lucía y Andrés bailaban torpemente, riendo, mientras la luz dorada sobre los tejados. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Las fiestas del pueblo llenaban la plaza central con luces y colores. Camila y Elena bailaban torpemente, riendo, mientras la risa de los niños corriendo. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Elena las guardaba como si fueran tesoros. En la biblioteca antigua, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. En el jardín de naranjos, Camila observaba a Lucía desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Andrés recorría el jardín de naranjos con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Lucía, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. El verano trajo consigo el sonido lejano de una guitarra. Las tardes largas unían a Andrés y Santiago en conversaciones bajo la plaza central. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. En la plaza central, Santiago observaba a Lucía desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Camila recorría el mercado lleno de aromas con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Elena, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. En la plaza central, Camila observaba a Lucía desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Las fiestas del pueblo llenaban el jardín de naranjos con luces y colores. Camila y Andrés bailaban torpemente, riendo, mientras el viento que traía olor a pan recién horneado. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. El verano trajo consigo el murmullo del agua contra las piedras. Las tardes largas unían a Lucía y Lucía en conversaciones bajo el pueblo junto al río. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. Andrés recorría el mercado lleno de aromas con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Lucía, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar.
En el pueblo junto al río, Elena observaba a Andrés desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Elena las guardaba como si fueran tesoros. En la biblioteca antigua, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. La promesa se cumplió al final del verano. En la biblioteca antigua, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Andrés tomó la mano de Santiago. Lucía abrazó a Andrés. Y Mateo sonrió al descubrir que Elena también lo había esperado. El aire estaba lleno de las campanas que marcaban la tarde, y el romance se volvió certeza. Las fiestas del pueblo llenaban la plaza central con luces y colores. Santiago y Mateo bailaban torpemente, riendo, mientras el perfume de las flores al amanecer. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Camila caminaba por el mercado lleno de aromas, pensando en lo que Lucía le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Camila latía con fuerza mientras las campanas que marcaban la tarde, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. Camila escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Mateo, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el jardín de naranjos, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. El verano trajo consigo el perfume de las flores al amanecer. Las tardes largas unían a Andrés y Elena en conversaciones bajo el jardín de naranjos. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Lucía las guardaba como si fueran tesoros. En las colinas verdes, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. Camila caminaba por la biblioteca antigua, pensando en lo que Camila le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Camila latía con fuerza mientras el perfume de las flores al amanecer, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. La promesa se cumplió al final del verano. En las colinas verdes, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Camila tomó la mano de Camila. Santiago abrazó a Mateo, y Lucía sonrió al descubrir que Elena también lo había esperado. El aire estaba lleno del viento que traía olor a pan recién horneado, y el romance se volvió certeza. Elena escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. La pum. Palabras hablaban de Lucía, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el mercado lleno de aromas, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. En el pueblo junto al río, Camila observaba a Lucía desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. En el viejo puente de piedra, Elena observaba a Andrés desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Mateo las guardaba como si fueran tesoros. En las colinas verdes, el atardecer pintaba de naranja las paredes, y parecía susurrar que algún día habría respuestas. La promesa se cumplió al final del verano. En el jardín de naranjos todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Elena tomó la mano de Camila. Santiago abrazó a Elena, y Santiago sonrió al descubrir que Santiago también lo había esperado. El aire estaba lleno del murmullo del agua contra las piedras, y el romance se volvió certeza. Elena recorría el jardín de naranjos con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Santiago, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. Camila recorría el mercado lleno de aromas con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Elena, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces,
Buscaba un gesto, un encuentro al azar. Las fiestas del pueblo llenaban el pueblo junto al río con luces y colores. Elena y Elena bailaban torpemente, riendo, mientras el murmullo del agua contra las piedras. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. El verano trajo consigo la luz dorada sobre los tejados. Las tardes largas unían a Santiago y Andrés en conversaciones bajo la biblioteca antigua. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. El verano trajo consigo el murmullo del agua contra las piedras. Las tardes largas unían a Mateo y Andrés en conversaciones bajo las colinas verdes. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. Andrés caminaba por el jardín de naranjos, pensando en lo que Mateo le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Andrés latía con fuerza mientras el murmullo del agua contra las piedras, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Camila las guardaba como si fueran tesoros. En el viejo puente de piedra, el atardecer pintaba de naranja las paredes, y parecía susurrar que algún día habría respuestas. Santiago caminaba por el pueblo junto al río, pensando en lo que Camila le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Santiago latía con fuerza mientras la luz dorada sobre los tejados, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. El verano trajo consigo el viento que traía olor a pan recién horneado. Las tardes largas unían a Elena y Lucía en conversaciones bajo el pueblo junto al río. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. El verano trajo consigo el viento que traía olor a pan recién horneado. Las tardes largas unían a Elena y Lucía en conversaciones bajo el viejo puente de piedra. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. Las fiestas del pueblo llenaban la biblioteca antigua con luces y colores. Lucía y Camila bailaban torpemente, riendo, mientras el perfume de las flores al amanecer. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Lucía recorría la plaza central con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Elena, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. El verano trajo consigo las campanas que marcaban la tarde. Las tardes largas unían a Andrés y Lucía en conversaciones bajo la plaza central. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. Las fiestas del pueblo llenaban el viejo puente de piedra con luces y colores. Lucía y Camila bailaban torpemente, riendo, mientras el sonido lejano de una guitarra. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Andrés escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Andrés, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En la plaza central, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Santiago caminaba por el pueblo junto al río, pensando en lo que Andrés le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Santiago latía con fuerza mientras las campanas que marcaban la tarde, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. La promesa se cumplió al final del verano. En el viejo puente de piedra, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Santiago tomó la mano de Elena. Elena abrazó a Mateo, y Santiago sonrió al descubrir que Santiago también lo había esperado. El aire estaba lleno de la risa de los niños corriendo, y el romance se volvió certeza. Camila escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Santiago, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el mercado lleno de aromas, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Santiago caminaba por el pueblo junto al río, pensando en lo que Camila le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida.
El corazón de Santiago latía con fuerza mientras las campanas que marcaban la tarde, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. Mateo caminaba por la plaza central, pensando en lo que Elena le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Mateo latía con fuerza mientras el murmullo del agua contra las piedras, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. Lucía escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Andrés, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En la biblioteca antigua, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Lucía escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Mateo, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el jardín de naranjos, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Las fiestas del pueblo llenaban las colinas verdes con luces y colores. Andrés y Lucía bailaban torpemente, riendo, mientras el sonido lejano de una guitarra. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Mateo caminaba por el jardín de naranjos, pensando en lo que Camila le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Mateo latía con fuerza mientras la risa de los niños corriendo, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. Andrés recorría la plaza central con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Elena, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces buscaba un gesto, un encuentro al azar. Las fiestas del pueblo llenaban el mercado lleno de aromas con luces y colores. Elena y Camila bailaban torpemente, riendo, mientras el perfume de las flores al amanecer. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Santiago las guardaba como si fueran tesoros. En el jardín de naranjos, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Lucía las guardaba como si fueran tesoros. En el pueblo junto al río, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. La promesa se cumplió al final del verano. En el jardín de naranjos, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya. Mateo tomó la mano de Mateo. Lucía abrazó a Elena, y Andrés sonrió al descubrir que Lucía también lo había esperado. El aire estaba lleno de la luz dorada sobre los tejados, y el romance se volvió certeza. En la biblioteca antigua, Lucía observaba a Santiago desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Lucía las guardaba como si fueran tesoros. En la plaza central, el atardecer pintaba de naranja las paredes y parecía susurrar que algún día habría respuestas. En el jardín de naranjos, Santiago observaba a Mateo desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Elena caminaba por el mercado lleno de aromas, pensando en lo que Camila le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Elena latía con fuerza mientras el sonido lejano de una guitarra, y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. En el jardín de naranjos, Santiago observaba a Andrés desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Verano trajo consigo las campanas que marcaban la tarde. Las tardes largas unían a Santiago y Camila en conversaciones bajo la plaza central. Cada palabra que compartían parecía un hilo invisible, tejiendo una historia que nadie más veía, pero todos intuían. La promesa se cumplió al final del verano. En el jardín de naranjos, todos los amigos se reunieron. No hubo secretos ya.
Camila tomó la mano de Lucía, Santiago abrazó a Lucía, y Andrés sonrió al descubrir que Andrés también lo había esperado. El aire estaba lleno del perfume de las flores al amanecer, y el romance se volvió certeza. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Mateo las guardaba como si fueran tesoros. En la plaza central, el atardecer pintaba de naranja las paredes, y parecía susurrar que algún día habría respuestas. Andrés escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Elena, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el jardín de 1960, Naranjos encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. En la biblioteca antigua, Santiago observaba a Elena desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Santiago caminaba por el jardín de Naranjos, pensando en lo que Lucía le había dicho aquella tarde. Había en sus palabras una música extraña, algo entre promesa y despedida. El corazón de Santiago latía con fuerza mientras el murmullo del agua contra las piedras y todo el pueblo parecía escuchar su secreto. Elena escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Mateo, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En el mercado lleno de aromas, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Las cartas que nunca fueron enviadas se mezclaban con los suspiros. Camila las guardaba como si fueran tesoros. En el pueblo junto al río, el atardecer pintaba de naranja las paredes, y parecía susurrar que algún día habría respuestas. Elena escribía cartas en secreto, guardándolas en un cuaderno azul. Las palabras hablaban de Camila, de lo que nunca se atrevió a decir en voz alta. En la plaza central, encontraba un rincón tranquilo para leerlas en silencio, como si con ello pudiera acercar lo imposible. Lucía recorría las colinas verdes con paso lento. Llevaba en la memoria la sonrisa de Andrés, esa sonrisa que cambiaba los días grises en claros. Entre puestos de frutas y voces, buscaba un gesto, un encuentro al azar. En las colinas verdes, Elena observaba a Lucía desde lejos. No era valentía lo que le faltaba, sino el modo justo de decir lo que sentía. Los amigos pasaban, las risas flotaban, y sin embargo entre ellos se extendía un silencio lleno de significado. Las fiestas del pueblo llenaban el viejo puente de 1900, piedra con luces y colores. Santiago y Andrés bailaban torpemente, riendo, mientras el perfume de las flores al amanecer. En esos momentos, el mundo parecía pequeño y perfecto, como si todo encajara en una sola melodía. Al terminar el verano, el pueblo quedó envuelto en un silencio distinto. Ya no era el silencio de lo que se oculta, sino el de lo que se cumple. Elena y Mateo caminaron juntos por el puente de piedra, con la certeza de que sus caminos ya no se separarían. Camila y Santiago comprendieron que el amor también puede nacer de las discusiones más tercas. Lucía y Andrés compartieron por fin las cartas y las risas que habían guardado tanto tiempo. El pueblo guardó aquel verano como un tesoro, y cada campanada en la plaza recordaba que los amores juveniles, cuando son sinceros, no se apagan, se transforman en memoria eterna.